Gat kɔn Lɔw kɛ Ji̱käny dee kɔn cua dua̱a̱r ɛ puc in wä gat ɛ ci ji̱ kuecieŋ diaal cikɛ pɛl. Ji̱ kuecieŋ diaal te jiɛ Riɛk Macar rɛydiɛn. Cikɛ pɛl ɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c Riɛk Macar ɛmɛ ci na ta̱a̱m buɛth kɛ jɛ. Riɛk Macar tëëkɛ gat nɛɛrɛ mi cɔal kɛ ta̱a̱ kɛ Riɛk Dɔŋ. Mɛn ku la commissioner kä lɛr ɛ rualɛ. Mɛ cɛ Riɛk Macar lo̱k ɛ jɛ mɔ ɛ cɛ Riɛk Macar cɛ nendɛ cɛ jɛ go̱r dääk wec kä lɛr. Kɛ jɛ ɛŋu? Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ kɛ Riɛk Dɔŋ. Kɛ da̱k nyɛ, I mean, kɛ Riɛk nyɛ da̱k juɔ̱c dɔŋ. Gat waydɛ mi kɛn ɛ gɔ̱ŋ. Mɛ bit kɛ ji̱ kuecieŋ diaal ɔ ɛ lik. Ni mëë bä Riɛk Macar kä kɔn ni kɛ 1991. Ta̱a̱ kɛ Riɛk Dɔŋ cɛ na jiök inɛ cäŋ jiök i̱ ma ci bi rɔ̱ɔ̱n. Ma yil yilun ma yɛ Lɔw kɛ ni la cual kɛ, yɛn Ji̱käny yil yilun yɛn Ji̱käny kɛ Lɔw. Yɛn ci yɛn a la thiec Riɛk Macar mɛ jäl kɛ jɛ mɔ a wee thiac ni ro̱o̱lun yɛn Ji̱käny. Ɛŋu cia thiec ɔ mɛ kɛn a thiac kɛ lɛr ɔ. Ɛŋu kɛn yɛn thiec ɔ according to ta̱a̱ kɛ Riɛk Dɔŋ. Ɛŋu kɛn a thiac kɛ lɛr ɔ mɛ wee thiac ni ro̱o̱l nɛɛnɛ ti kɔ̱kiɛn ɔ kä raan la duɔ̱ɔ̱r ɔ tuuk kɛ dhɔrun. Bi kulɛ lɛɛny, bi kulɛ lɛɛny ci kɛ gɔl mɛ ca tɔŋ. Ɛ mi ŋäth wä Riɛk Macar a tuɔk ni ro̱o̱l Ji̱käny ɔ. Kɛn ɛ la tuɔk bä ro̱o̱l po̱o̱ wee dan ɛ ku gua̱n dɔɔndɛ lɛ jiɛɛn thi̱n. Kɛn ɛ tuɔk thi̱n. Kɛn ɛ la tuɔk rɛy lɔɔkä. Cɛ dee wä tuɔk rɛy lɔɔkä cɛ wä dee wä tuɔk kä Ji̱käny. Derɛ tuɔk kä po̱w kiɛ derɛ bɛ tuɔk dhɔra kä lɛr wanɛ mɛ. Ɛŋu kɛn ɛ lɛl ɔ? According to the ta̱a̱ kɛ Riɛk Dɔŋ ɛn ku la commissioner kɛ SPLM. Ma thecä mi go̱o̱r wä la̱thɛ jɛ nhiamdun yɛn jɛ rɔl da̱rɛ wä ti ci ciötkun cikɛ bi raar a wa cia jɛ yɛn ɛn tämɛ päny. Amäni secretary of the youth cia jɛ yɛn. Mi go̱o̱r yɛn ɛ puc gaat nar. Ciɛ naari gaat bal. Mi go̱o̱r yɛn ɛ puc ɛ puc ɛ wen ɛnɛ. I̱ ci gaat ɛ tɔ̱ cikɛ bi wä wuur rɛy tuaak, cikɛ bi wä wuur rɛy tuaak kɛ tɔt. Nhɔakɛ mɛn jäl kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱diaŋ. Nhɔakɛ mɛn jäl kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱diaŋ mi ca kuany kä Jɔŋley ala kɔmi ala governor. Kä kumɛ Jinub Sudan. Kɛ ɣöö ti la kɔn ka gaak kɔn Nuɛɛr a ŋa̱a̱ kɛ nyin ka̱a̱cnikun nyin ŋu la kɛn ɛ bä kɛ gua̱thkiɛn. Mɛ ci kɔ dhal la kɔn gaak jiök ɛ cɔk ɛ juɔc ni ro̱l bunyni. Bɛ yɛ juɔc da̱a̱n in ɛmɛ. General Maciwen Kulaŋ. Yɛn ɛ General Duɔl, yɛn ɛ General Duɔl Yiëk Can. Mi cia rialikä gɔaa. Nɛmɛ ciɛ mëë la ɛ lar baŋ ɛ rɛɛ dhuɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ cuɛ cɔl ko̱ tɔ̱ kɛɛc. Cä wee cuɛ cɔl ko̱ tɔ̱ kɛɛc cäŋ ɛ joc ɛ nɛy ɛ bi wec lɔc cuath kɔn ɛ tuun nyakuandɔɔŋ. Ɛn ni kɛn mecni ben ɛ jäl kɔk ɛ lim ciri. Nɛmɛ cuarɛ jɛ cɔl ko̱r 2013. No. Kɛ ɣöö duŋ ɛ ko̱r 2013 ciɛ jɛ cu mar kɛn pay diɔ̱k ɛ dan ɛ yieth nɛy kɔn Ji̱käny kɛ kumɛ. Derɛ cu mar rɛy lɔɔkä, derɛ cu mar kä Po̱w, kä derɛ cu mar kä Bentiu. No, it's not like that. Tharkä mɔ ci ji̱ ma̱a̱c cikɛ biɛt ɛ liɛkɔ kɛ ɣöö mëëdan county mëë la guɛc kɛ mëëdan ɛ county mi dɔ̱ŋ di nyieth ɛlɔ̱ŋ ɛ county Akobo. A jɛn county mëë guɛc kɛ nyieth ɛlɔ̱ŋ mëëdan. Ɛmɛ te Riɛk Macar kuäär ɛmɛ. A tämɛ ci Akobo cɛ biɛt ɛ lik. Ci Wuror cɛ biɛt ɛ lik. Ci Nyɔrɔl cɛ biɛt ɛ lik. Cikɛ biɛt kɛn county ni kiɛn da̱ŋ diɔ̱k diaal cikɛ biɛt ɛ lik. Kiɛ county ni kiɛn da̱ŋ ŋuan diaal. Ba dee kɛ wi̱i̱ a yɛn, yɛn ji̱ Nyɔrɔl. Dee kɛ wi̱i̱ a yɛn Gabal. Ɛ ci tɔ̱ a yɛn go̱n diaal, but kɛ yɛn thok duëël mi la cɔal kɛ thok duëël Gabal. Mi ce̱tkɛ thok duëël Gajiök. Kä nɛy la cɔal kɛ Ji̱käny. Mac ma thiec da̱ŋ walɛ la̱thɛ jɛ kä direct kä yɛn gaat bal diaal ti la di̱t tin ŋuɔ̱t ɛ cieŋ. Kɛnɛ kɛn jɛ rɔl da̱ŋ rɛw ti ti tɔ̱ wa bumɛ ti tɔ̱ i̱ lar jɛ ci Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ mal dee nööŋ mɛn ku la governor kä Jɔŋley State. I̱ mi ka̱ Riɛk Macar lony. Diri ŋa̱cni ɣöö kɛ kɛn kɛ yɛn yiɛɛ Riɛk Macar ɔ. Kä yɛn ŋäc yɛn mɛ yia̱a̱ŋ kɛ yɛ. Ɛ jɛn ɛ tɛr Gajiök ɛ ko̱r cäŋ ɛ dan ɛnɛ Riɛk Macar ɛmɔ mi ka̱n ɛ lony kä ciɛ jɛn ɛ dee kɛn ɛ tɛr ko̱r. Mëë tɛr kɛn ɛ ko̱r ɛ ɣöö kuakä humiliate. Kɛ ɣöö cikɛ jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl, jäl kɛ dup ti ŋuan, tɛɛr kɛn ko̱r kɛ dup ti ŋuan. Gul ka ji̱ ɣaac ɣöö gul kɛn tɛ̈ɛ̈n ɛ duɔ̱ɔ̱r. Cuɛ cu ben pɛl cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö tɛɛr kɛn ko̱r ɣöö kɛ ji̱ ɣaac ɣöö lo̱k kɛn ɣöö lar kɛn i̱ yɛ. Ci kɛn gul tɛɛr ɣöö nɛnɛ caŋ ɛ kɛ jiäk kɛn Gajiök ɛ kumɛ. Ɛ dec South Sudan People Defense Force. Mac ma thiec da̱ŋ walɛ kä yɛ yɛn gaat bal mi tëëk ɛ gaat bal ti di̱t ti aŋot tëëkä. Ti dɔ̱ŋ diaal jak ga̱a̱cni koc cän mi ruac kɛ li̱t da̱ŋ ni cikɛ thuk. Ɛmɛn yɛ jak ga̱a̱cni bɛ ci riwdiɛn diaal cikɛ thuk. Ɛ jɛn gat wec duel tɔ̱ dɔɔrɔ ɛ jak ga̱a̱c. Ɛn ni jak ga̱a̱c mi ce̱tkɛ gat wec duel ɛ ji̱n ci duɔth ala diɛɛt ɛ koc ɛ ji̱n 87 kiɛ ji̱n 88 kiɛ ji̱n 90 ji̱n jak ga̱a̱c ɛmɔ. Koc jak ga̱a̱cni Tekɛ kɛ jaga̱a̱cni tin di̱t kɛ jaga̱a̱cni tin tiɛɛni. Tëë ga̱rkɛ kɛ 1956 kɛ cuɔp Thudan kɛnɛ tëë bal aban ga̱r kɛ 1957 kɛ ben Tui Tui kä kɔn mɛ kualɛ tëë ti la cɔal kɛ Tuɔ̱c Tuɔ̱ɔ̱cɛ. Ɛ ben ɛ bä kɛ Tui Tui rol kä yiër Junubin diaal. My message dan walɛ wee kä yɛ yɛn gaat bal ti tekɛ jɛrɔlkiɛn da̱rɛ wä ti. Ɛn wä dho̱o̱lɛ secretary youth ɛ cia yiɛn ɔ luɔnyɛ jɛ. Kä nhɔakɛ mal ɛ jäl kɛ wut mi la cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱dia̱ŋ mɛ naŋ ɛmɔ kä ka̱a̱n ni kɛ diaal. Rol Jɔŋley. Riɛk Macar time dɛ cɛ thuɔ̱k. There is no time for Riɛk Macar. For your information. Gat kɔn Nuɛr dee kɔn cua nhɔk ni lia̱a̱ ni ciaŋ nu. Dee kɔn cua nhɔk ni lia̱a̱ a dee cu thil mal mi dee kɔn a nhɔk. Dee rac jɛ lia̱a̱ yɛ kɛn kɔn ɛ ŋot Riɛk Macar, ɛ bä kɛ Riɛk Macar 35 years ago, 36 years ago. A jɛ lia̱a̱ te ni jɛ thi̱n. Gat dee kɔn cua nhɔk ni lia̱a̱ ci kɔn mal dee la go̱o̱r. Gat ci kɔn mal dee la go̱o̱r gat Nuääri, my fellow Nuäär. A jɛ lia̱a̱, a jɛ lia̱a̱, liɛŋɛ lia̱a̱ rɛy lɔɔkä, liɛŋɛ lia̱a̱ kä Pow, liɛŋɛ lia̱a̱ kä Jikäny, liɛŋɛ lia̱a̱ kä Bentiu. Ɛ jɛn dhɔn Nuäärä kä ruaadɛ dee cua tɛɛ lia̱a̱. Kä lia̱a̱ mɛmɛ ku kɔn la näk ni ciaŋɛ, kä thilɛ mi wok kɔn ɛ thi̱n, thilɛ mi canɛ mi wok thi̱n kɛ 1991. Thilɛ SPLA mi canɛ joc. Kä thilɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱m mi canɛ joc. Kä thilɛ mi canɛ luɔ̱ŋ kɛ lätni. Li̱w ni kɔn, li̱w ni kɔn, thilɛ mi canɛ wok. Kän kɔn kuäär la ka̱n. Kuäär ɛ tɛɛrɛ kɛ 1991 ɛ Riɛk Macar. Cuɛ cu ben ba̱ny ni kɔn, cuɛ cu ben ba̱ny ni kɔn piny riŋa kä Sudan kɛ 1997. Dee cu te ni lia̱a̱ thi̱n, ci lia̱a̱ rɔɔdɛ woc, ci lia̱a̱ rɔɔdɛ gua̱th rɛydan. Ɛ lia̱a̱ mi te ti ci kɔn ɛ nɛn ɔ. Ɛŋu ci kɔn lɛ car ala naath ɔ? Ci na dee la nyuur ɛ bi na lɛ tekɛ mal a ba pi̱w lɛ math, a ba bɛl lɛ pith, a ba everything ba lɛ lat. Gat dee cua te ni lia̱a̱ thi̱n gat kɛ Nuääri kä kɔn. Kumɛ Jinub Sudan ɛ cɔl kɔn ɛ kumɛ jäŋä mɛ. Bɛ kɔn thuk ɛ banɛ thiɛl a raan for your information. Ciɛ kumɛ jäŋä, ɛ kumɛ Jinubin. Ɛ jɛn mi kualɛ te thi̱n, ɛ jɛn mi ku ŋak lɛ te thi̱n, ɛ jɛn mi ku gat Riɛk Ga̱a̱c Ko̱dia̱ŋ lɛ te thi̱n, ɛ jɛn mi ku Riek Bim lɛ te thi̱n, ɛ jɛn mi ku Kɛn Cuɔr Alɛ lɛ te thi̱n, ɛ jɛn mi ku gat kɔn diaal te te kä parliament, te te kä ministerial, te la kä commissioner, ɛ jɛn kukɛ lɛ te thi̱n ɔ. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Kä Nuäärä rɔ̱diɛn war kɛn diaal a ba cu cɔl i̱ kumɛ jäŋä. Kän kɛ rɔ̱diɛn war. Ko̱ ciötdɛ mɛmɛ ŋoth thokdanɛ i̱ ɛ kumɛ jäŋä, ɛ jɛn ciötdɛ cɔl Nyanya Two ɛ SPLA. I̱ ɛ kumɛ ja̱a̱ni. A lo̱ tɛr yi̱eth na kɛ ja̱ŋä ni dan. Kä ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱k gaat kɔn diaal tekɛ SPLA. An gat wut kɛ mi di̱t ɛmɛ mɛ la cɔal kɛ Gatwec ŋa̱t i̱. Gatwec Thijɔl Dul. I mean, Gatwec Thijɔl Dul. Nak jɛ kä Buk Teŋ tëëkɛ SPLA ni. Kuɛ cɛ lar i̱ cän nɛy ti la cɔal kɛ Nyagat ni Nyanya Two i̱ cän kɛ bi guic kɛ nhiamdä. Cän kɛ bi guic kɛ gua̱ŋkä. Bä kɛ guic kɛ jɔkdä. Cua duac ni jɔkdä paal kɛ dɛy ti puɔt kɛn diaal cukɛ cua näk kä Buk Teŋ. An Gat Thijɔl Dul i̱ Gatwec. Ɛ general, I mean, ɛ captain kä SPLA. Gat dee cua li̱w ni kɔn gat rɔ ni ca̱ŋ gat Nuääri. Ɔ ji̱n general dho̱l la cɔal kɛ Maciwen Kulaŋ yɛn ɛ duɔl yi̱k can. Luɔnyɛ dho̱l ɔ tɔt ɛ cia yiɛn ɔ ma la secretary of youth ɔ kä Laŋkɛn luɔnyɛ jɛ. Luɔnyɛ jɛ. Kua mal kua jɛ accept kä Riɛk Ga̱a̱c Ko̱dia̱ŋ a bee. Bi lot i̱ ɣöö Riɛk Macar mɛ te yɛn dɔɔr ɔ tämɛ pa̱ny ka̱n yɛ mat kä kumɛ. Thilɛ budget mi käp yɛn a tämɛ. Yɛn jɛ rɔ lo̱ diaal a tɔr rɔ cɔɔr rɔ ji̱ a i̱ ɣöö tɔ ti rɛy Lɔɔkä, ti rɛy Jikäny, ti rɛy Pow, ti rɛy Bentiu thɔŋ mi. Thil i̱ salary. Ɛŋu pen ji̱ salary mɔ kä ji̱ Riɛk Macar tekä kuäär kɛ 6 years? Ɛŋu pen ji̱ salary mɔ? Mɛn pen ji̱ salary ɛŋu? Mɛ ca yɛ mat kä kumɛ Jinub Sudan, ala South Sudan People Defense Force. Ɛŋu? Tëë tet kɛ Riɛk Macar. Cikɛ yɛn. Kuɔlɛ Riɛk Macar ya jiök i̱ ŋuɔ̱t malä kɛnɛ ni amal kä ca bet jɛ dec ni diaal ca jɛ ŋun cam kɛnɛ duel kɛnɛ ciek kɛnɛ nyakuäär. Kɛ gaat däman da̱ŋ rɛw dhiliŋ kɛnɛ yiey daak. Kɛ däman thutdiɛn ni ja̱l tɔmɛth. Kɛ gaat däman ni min ja̱l i̱ yiey daak kɛnɛ kuɔk daak kɛ all kind of shit like that. Cam kɛnɛ ɛn bet jɛ dun kɛɛliw yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ba yɛ ku la jiök i̱ ca yɛ bi integrate kä kumɛ ŋotdɛ thilɛ wä mal, which is lie. Ɛ lie. Gatdi. Amɛ cam yɛn inyinkun ɔ kä Laŋkɛn, cam yɛn inyinkun yɛn jɛ rɔl i̱ gan bal. Dee cu päk ɛ cia nyin kumɛ cia kɛ la cam. Kä cia pay kɛ Riɛk Macar. But ci Riɛk Macar ɛ nhɔk i̱ ba yɛ mat kä kumɛ. La ja jiök ɛ no̱o̱ni list dëcni no̱o̱ni list, general diaal no̱o̱ni ɛ. Ba kä ben mat kä tëë diaal tɔ̱ kɔn no̱o̱ni ɛ. Ɛn bɛ no̱o̱ŋ bɛ lar kuäär bɛ wä pek kä another 6 month mɛmɛ jɛ naŋ ŋua̱a̱ ya wä. Gat ɛ lɛl nyi man kä wä Riɛk Macar kɛnɛ ŋa̱t dee gat kɛn kɛn nɛmɛ ba lɛli. Cɛ list dun cɛ jɛ no̱o̱ŋ rɛy lɔɔkä, cɛ no̱o̱ŋ rɛy Jikäny, cɛ no̱o̱ŋ rɛy Po̱w, cɛ no̱o̱ŋ thɔŋ mi ko̱ŋ ɛ jɛ. Yio̱w diaal ɛ ti go̱o̱r ɣöö bi kɛn kɛ cam kɛnɛ ciek kɛ gaatkɛ. Ciɛ mɛn kulɛ ja̱l kä gaatkɛ kɛ ria̱th nhial kä East Africa. Gaatkun ɛ jɛ rɛy tua̱a̱ŋni kä Laŋkɛn. Gaatkun ɛ cieŋ rɛy tecni juaacni kä Laŋkɛn. Gaatkun tɔ̱ cam kɛn ni cak ya̱a̱ŋ kä Laŋkɛn. Thilɛ da̱a̱m bo̱k kɛn ëë dhet kɛ yɛn jɛ ram mi gɔaa kɛ ri̱ŋ ya̱a̱ŋ mi ca kɛl kɛ mat te bɛ tɔ̱th kɛ kɛ köl ɣɔ̱ɔ̱k kä Laŋkɛn. Kä ji̱n tëë gɛt Riɛk Macar mi ŋuɔ̱t mi gaŋ kä Laŋkɛn General ma ci wän Kulaŋ. Yɛn ɛ duɔl yi̱k can. Tëëkɛ rial kumɛ mi cia käp. Thilɛ rial kumɛ mi cia käp. Li̱w ni yɛn. Ɛŋu a ɣöö lo̱k Riɛk Macar ɛ bia kap lo̱k Macar cɛ jɛ go̱r ɛ jɛn bi kɔn a ter duɔ̱ɔ̱r mi kui̱ yɛn tharɛ. Riɛk Macar ɛ jɛn bi kɔn a ter kumɛ. Yɔ mi cɛ duundɛ jek yɔ ba kɔn jek kuɛ lo̱c jɔk kuɛ lo̱c jɔk. Kɛ lo̱k ɛ ɣöö banɛ nyiŋ daar kädɛ. Nyin kui̱ la̱tdɛ. Nyin dɔɔrädɛ. Nyin nyuäänkädɛ. Lo̱kɛ jɛ a ɣöö banɛ kɛ nɛn. A lɔ nɛn kumɛ ji̱ nuɔɔpɛ cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n. Ba kulɛ lɔ juɔc raar yɔ ca nyiŋ dɔɔrädɛ ŋa̱c. Ba kulɛ wä ri̱i̱ŋä kɔn. Ay, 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 biakä, biakä. Ɛn kɔm nan ma yɛn ja̱ŋ. Kɛ kɛn tëë lätdä ni kɛ 1991. Ɛmɛn ni mɛ cɛ wä kä thiec inɛ. Gar derɛ cu päk a cia käp kɛ yio̱w ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɣä? Di yɛn cam ni jɛn ɣa̱li, cam jɛn ɣɔ̱k ɣa̱li, derɛ yio̱w päk cia käp kɛ yio̱w. Kä yio̱w diaal ti 6 million di la ŋuɔ̱n kɛ, ɛ bɛrɛ mɔn ni mëë wä, ni mëë lɛ Riɛk Macar ɣöth. Mëë kɛn ɛ ɣöth, mëë ca ŋa̱dan kɛn ɛ ɣöth ɛ wëë la̱n ɛ mal. Ɣä? Kɛ 2020 kä pay rɛw mëë kɛn ɛ ɣöth ɛ ni dan kɛ 2020, kɛn ɛ ɣöth ɛ wëë la̱n ɛ mal. Kiɛ kɛn ɛ ɣöth ɛ wëë la̱n ɛ la̱tdɛ as the vice president kä Republic of South Sudan. First vice president kä Republic of South Sudan. Ben dee jɛ kɛɛliw ba integrate. Ba nɛy diaal ba kä mat no̱o̱ŋ lith inɔ dee yɛn kap tok ni kɛ jɛn 2020. Ce̱tkɛ ordinary Southern Sudanese military tɔ kɔ̱kiɛn. Ci cia kap tok yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. But kɛn yɛn kap, ɛŋu pen yɛ kap ɔ? You don't even have Riɛk Macar. I̱ a lar a Riɛk Macar ɛn ŋuɔ̱t na mal, mal mi ŋäth. A mal mi ŋäth dee Riɛk a ba̱a̱c thi̱n ɔ. Na mi ŋuɔ̱t na mal kɛ ca ba̱a̱c a lat kɛ ca ŋuɔ̱t a lat kɛ thilɛ puɔ̱th ji̱n a la lat kɛ, la lat kɛ ni mal. But Riɛk ɛ first vice president kä Republic of South Sudan. Mi tekɛ puɔth mi dee integrate kä South Sudan People Defense Force. Ɛŋu pen yɛ wä ba yɛ integrate ɔ? Ɛ? Böl mɛmɛ la cuali ma ci wen ku laŋɛ. Yɛn ɛ General Dual Yiëk Can. Ɛŋu pen yɛ wä ba yɛ integrate kä South Sudan People Defense Force? Mɛ cäŋ yɛn ɛ dɔr kä laŋ kɛn ɔ. Kä Riɛk Macar ca rɛy kumɛ kä. Dee yɛ Laŋkɛn dakä kumɛ IO kä Riɛk Macar ɛ kä kumɛ Jinub Sudan. Dee Gaa-jiök Nathɛr jakä kumɛ IO kɛnɛ Wulaŋ. Dee kɛnɛ jakä kumɛ IO kä Lɔŋɔcuk kɛnɛ Maiwut kɛ kumɛ ni Jinub Sudan. Kakä kumɛ Jinub Sudan. Dee yɛ Lɔw tin tekä Akoba kɛnɛ Nyirɔl kɛ Wuror. Dee yɛn kumɛ, dee yɛ rɔ gaŋ dɔɔri yɛ kumɛ IO. Ɛ? Kä kɛn diaal tekɛ kumɛ Jinub Sudan. My message da̱ŋ walɛ kä yɛ yɛn jɛ rɔl da̱a̱r ɛ wɛ ti bi la gaat gan bal diaal. Kä Laŋkɛn. Cuarɛ gaat ti tiɛɛni ti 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 tiɛɛth ti pay mani ti pay dap a manikiɛn ti. Rɛy tɔ̱t ɛmɛ cuarɛ kɛ no̱ŋ ɣöö bikɛ wä wuur rɛy tuaak kɛ tɔ̱t ɛ bi malaria kä wä tim. Ɛ bi typhoid kä wä tim. Ɛ bi buɔth kɛ wä näk. Kɛ kui̱ kä ɣöö tëë Riɛk Macar mi tekä thiec in mi gaŋ yɛn ɛ. Riɛk Macar mi yɛn kɛ ɛ kumɛ Jinub Sudan kɛ nyin daarädɛ kɛ nyin nyuäänkädɛ kɛ nyin kui̱ ŋɔaanädɛ. Kɛ nyin useless nikɛ mi näk kɛ gaat Nuääri kɛ jɛ kɛ 35 years. Kä cuɛ cu thil Nuäär kɛl mi nɛn cia jɛ nɛn yɛn jɛ rɔl diaal Riɛk kä kuɛ yum mi liɛn ni kɔn. Tɛ dhɔriɛn päl kä lɛr. Bɛ kɔn ben yak koc cä na yak kä bitiw. Bɛ bi yak ni kɔn kɔn Lɔw dɔ ti kɛ ji̱ käny ti bɛ bi yak ni kɔn. Ɛŋu yak ɛ kɔn ɔ? A wä gua̱n kacä jälɛ kɛ fake God, jälɛ kɛ fake degree, jälɛ kɛ fake message, jälɛ kɛ fake of every damn thing. Tëë ram länyä kɛ nhök Riɛk Macar ɣän kudɛ mɛ ruac kɛ yɛmɛ mɛ cual kɛ Both Bol Gua̱ndɔɔŋä, the chief Brown Bol. Tëë ram länyä kɛ nhök Riɛk Macar. Radio wä mɛ mëëdan mëë tuɔɔk ɛ lëpdɛ lɛpɛ jɛ kɛ kui̱ IO kä wä bi na yiëth kɛ kumɛ. Mëë ka̱n Riɛk Macar mëë ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c i̱ who is he and what is his plan. Ɛŋu mi go̱o̱r wut ɛmɛ jɛ? Mëë ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c kɛ 1991. Ruam mi macdä mɛ bil pa̱a̱m jɔɔdɛ mi tekɛ tik ti ni rɛw. Mi ka̱a̱pɛ kä dhal dhal tu. Ko̱r ka puɔ̱t ɛ cä duäcɛ bi culɛ dee yuaat. Kɛ 1990. Ɛŋu gar ciɛ naari. Ɛŋu Riɛk Macar puɔ̱nydɛ. Ɛ wut mi tëëdɛ dee kɔn humiliate kä kɔn kä maŋgo̱o̱r kɔn ɛ. Bɛrɛ kɔn bi yak kɔn nɛy ti ti. Ɛ tämɛ mi ci na miɛr ɛ ca duŋdɛ ca ŋa̱c kɛ duŋ Riɛk Macar ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c mɛ woc jɛ jɛrɔli, woc jɛ ta̱ŋ gi̱i̱cɛ, woc jɛ gat dee yakä, woc jɛ cuɔl gäyɛr, woc jɛ gat ruɔth gat kuɔth. Woc jɛ kä kɛn gat ti diaal tɔ̱tɔ̱ rɛy köör mi pɛny ni liɛl. Kä cu yɛn nyan yɛn jɛrɔli tɔ̱tɔ̱ bɔ kɛn yɛn ɛ thiec kuäär ɛŋu woc jɛ gat mɔ. Ciɛ jɛn ëë ci bi tuɔɔk ɛ ɣöö mëë cɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ jäk kä Jubɛ kɛ kui̱ military kɛ wɛy ba lät pi̱i̱th dhaak kä Katum. Cua wä guanyni dee gat gua̱a̱r ni kɔaŋ cuɔr a lɛ cua wä guanyni jɛ ɛ kɛn dɔk ni kɛ tɔ̱ kɔn yiey daak kɛ nɛ dhiliŋ jal tɔ̱ mɛth nyakuäär ŋuk kuɔk daak yiey daak. Kɛ ɣöö ca yio̱w ti 5 million ca kɛ ŋun ci kɔaŋ ku wee yio̱w ti̱ti̱ ba kɛ distribute kä containment ni nyin a ɣöö diaal ba kɛ nöŋ kuän ba kɛ nöŋ mac ba kɛ nöŋ dey. Lo̱k kɛnɛ, lo̱k kɛnɛ. Ci wä yɔr Riɛk Macar kä Katum. Riɛk ɣöö wuŋä ŋa̱c ŋuɛ̈t liŋ rɛy nyandiɛŋ yi ja̱ ɛ ɣali kuɛn cuɔ ra lɛ. Ya 5 million ya ŋun ɛ Kiir. Ɛ dämɛ yɛl ɛ wi̱i̱ni ɣöö kɛn ɛ lar nɛnɛ yi kɔaŋ ca lar ba yio̱w la̱th kä containment ca wä cak ɛ kɛn. Ɛn kɔaŋ yɛ wi̱i̱ni ɣöö yio̱w tëëk ɛ gua̱a̱ ba ɣä la̱th thi̱n yɛ wi̱i̱ a wi̱i̱ yi̱i̱k ɛ gua̱a̱ wä yio̱w thi̱n ɔ. Ɛn kɔaŋ guɛy kɛ yɛ lo̱r yɛ ɣöö ci wä thia̱a̱c. Nya kui̱ nya marä ŋa̱l ben. Ŋa̱l ben kɛ pɛth gat ben yɔr kɛ Jubɛ. Gat Macar gat marä ŋa̱l ben duɔ̱ɔ̱r tëë cuɔt. Cu teni Riɛk Macar a yɔny yɔny jɛn i̱ ka̱n kɛ kuäär ɛ kɔaŋ cuɔl. Ɛ nin nɛ ɛ nɛn i̱ kɔaŋ cuɔl a lɛy ni. Ben kuäär wi̱i̱ ka̱n ɛ raan gua̱th nɔ bɛy di̱i̱t ɔ. Ɛ lac kä nyan ni nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ban jal pac duɔ̱ɔ̱r cä ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ yɔl yɔm. Cä ta̱a̱dɛ kɛ nyat pua̱t mak kuɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ yɔl yɔm. Nyäär bul bul nya cuatdɛ nyäär lo̱t tuacdɛ jiɔk. Ɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ wut gawärä mɛ nhöök rɛc. Wä laak ɛn wä thiɛɛni kɛ wä lɔɔkä mi lueeth thua̱r cɛ lac kä nyan bä. Mac ma thiec da̱ŋ walɛ kuäk kɔn ti dik kä yɛn da̱ŋ rɛw. Yɛn gaat gan bɛl, yɛn gaat gan bal ti jɛ rɔl da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱. Nhɔakɛ mal a jäl kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱o̱t Dia̱ŋ ɛn ku la the governor dee wec kä Jɔŋley State. A gaat gan bal ca wä ja̱a̱ ba kä la näk kɛ kumɛ Jinub Thudan. Kumɛdan ka yio̱k ŋäc yiëth kɛ kumɛ ɛ kɛn dɔ̱ŋ bia ben yalɔw. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ bi mac wurɛ mat thi̱n, ɛ kɛn dɔ̱ŋ bi lɔŋ cok rɛ mat thi̱n, thilɛ thar, thilɛ mat thi̱n. Ca ba wi̱cdiɛn ɛ ŋiny kɛ ɣöö riɛkdiɛn kɛ kumɛ mi te däk wec kä Nathɛr ɔ. Mëë kuakä la support kɛ kac, mëë kuakä la support kɛ kac. Ay, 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 ay. Wut ga jiök ay, mi a cɛ rut, ay. Cɛ jiök ki̱i̱r, jiök ki̱i̱r, jiök ki̱i̱r. Tɛnɛ jual kiɛ rɛy, tɛnɛ jual kiɛ rɛy, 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 rɛy. Yu kɛn wä ya̱r a duŋ, yu kɛn a töl piny. Cua kɛ kui̱ jiök gaat dee a dhɔɔl. Mi cia wä ya̱r a ɣän ɛnɔ, mi cia wä ya̱r a duŋ, mi cia jɔ däk cuarɛ lɛ wä further. Kuɛ a nyuur. Ɛ dialogue kɛ kui̱ kä ɣöö dee jɛ mɛ cɛ yɛ cɛŋ a jiäk. Ɛ dialogue mi ba ku rial kä gɔaa ba yɛ no̱ŋ dee jɛ ŋɔaa mi yɛ bä gaŋ a ci ma dee jɛ ci jiɛny dee wecɛ. Kuɛ tey. Diɛ ci thiay ba wä juuc ba räth ni kä Makal, ba räth ni kä Makal. Gaa yiö wun cuarɛ kä Makal. Mɛ yieth kɛ yɛ mɛ kumɛ Jinub Thudan mɛ tekɛ ɣöör ti ŋuan. Wuni cuarɛ wä. Cuarɛ wä gatdi. Eth bakɛ wä. Cukɛ ruacda lo̱k kɛn diaal yukɛ wä, cukɛ wä lak ni kä mi lac wa dee lor ni kä gɛl a cial a kɛn. Mëë ca kuäŋ a jɛ wee nɛy ti duŋdiɛn ca kua thuɔ̱k mëë wee kɛ ku luɔ̱ny mɛ pɛn a raal a lɛ kɛn a nyar kɔn ma kuɛ. Gaa yiö kan kɛ jiök kä pärɔ lɔ̱a̱ny ca rɛ jiɛɛn. Pär rɔ̱n rɔ̱kɔ mi däk a peny a da̱y. Cukɛ ben gät ni rɛɛk dak kɛɛliw ɛ rɛɛk ɛnan ɛ kɛn ɛ gaŋ kɛn ɛ yual i̱ Wulaŋ. Cu kɛn ɛ ben gät a puɔ̱ɔ̱th. Ya nyin ɛn ji̱ ɣöö dhiaal, nyin ɛ mɛthɛp diaal. Ya kɛ gɛt rɛɛk ɛ kɛn ɛ gaŋ kɛn ɛ. Cu kɛn ɛ ku la gɛt kä ŋɔɔc kɛn ɛ. Ni a kuac luaak thuan kɛn kɛ la wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ yɔɔt kɛ ŋäc kɛn ɛ mi a ben i̱ pɛt ɛn raal. Nɛr ci ri kɛ mi lar ŋa̱t i̱ mi a wan wa yak nyuɔ̱th kɛ tätä. A tämɛ ka̱n ni tääŋ ɛ gaa jiök. Ka kä mi la cual kɛ burɛ biɛy. Ca rɛ cieŋ gaa jiök ɛnan ca päl kɛɛliw. Kuö ciɛ nööŋ a riey nhial, ciɛ nööŋ a dibak, ciɛ nööŋ a ŋu. A tämɛ ci kɛn a ku wä ŋa̱c kä burɛ biɛy yɛ dee kumɛ. Kä mëëdan a kɛn a lar wä ciɛ jiɛc kumɛ ya bɛ rɔɔn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Dec ɛmɔ ɛ dec kumɛ nɛ kɛ dec jäŋä. Kɔn ji̱ nɛ rɔ a bar kɛ ja̱a̱ŋ. Kä la kɔn a lar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn rɔ a bar kɛ ja̱a̱ŋ. Okay? Ja̱a̱ŋ dee la nɛy ka puɔt ni wal ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔ bi liɛl liɛl a ci kɛn a bi nyɔk. Bakɔ liɛl liɛl ŋuɔth kɛn ja̱a̱ŋ. Hi, hi. May wut wee ko̱o̱r ëë. Lɔŋ a cuk wee ko̱o̱r ëë. A köpɛ bekɛ ëë. Nyɔrɔl bekɛ ëë. Wuror bekɛ ëë. Ëë gar kɛn ɛmɛ tiɛt jɛ dɛ gɔaa. Cu gaa jiök te thi̱n. Kuakä lɛ puc a Lɔw, kuakä lɛ puc a Gawäär, kuakä lɛ puc a ji̱ Po̱w, kuakä lɛ puc a ji̱ Bɛntiaw, ma kuakä puc. Gaa jakä nyuurɛ ciaŋ gua̱a̱r ka nyuurɛ. La liŋ ni wä wiakä cia buar nuääri cia jɛ wä. Cop däkä mi la cual kɛ cuil därɛ gɔaa. Cop däkä mi la cual kɛ yiŋ därɛ gɔaa. Gaa jiök ɛ tämɛ ka ni gua̱a̱th mi ciɛk ciɛk kä mi riali burɛ biɛc. Ca kɔak ɛ mac ɛnan ɛ lɛ ya kɔak ca kɔak kɔ thilɛ mi cam kɛ kä mec diaal lɛ te wi̱i̱ kä mec diaal lɛ ya käp wä ya̱r a diw ya jiök ni kumɛ ci nɛy kɛ lath gua̱a̱th mɛ nɛn ɛ kuɛ ya kɛ jiök mec diaal ŋun gal. Ci wä yuan ni kumɛ telephone diɛw ɛ jɛ mec in tëëk ɛ gua̱a̱th ci nɛy kɛ cuɔt thi̱n ɛ gua̱a̱th wä kä mi la cual kɛ gua̱a̱th wä raar kä gueny mi in nɛy kɛ cuɔt ɛ ruaat ruaat kä ja̱k ɛ na biak ɛ jek thi̱n ka̱r wä jek ni mec diaal mec diaal dee ca käp te jäl kɛ na ja̱ŋ ja̱ŋ te jäl kɛ na ja̱ŋ ja̱ŋ. Ci duɔ̱ɔ̱r cu pa̱k cä la kumɛ jäŋä. Ca kumɛ Jinubä Sudan. Mi tekɛ ɣöör diaal tëëkɛ Uganda, tëëkɛ Kenya, tëëkɛ Ethiopia, tëëkɛ mi la cual kɛ Somalia, tëëkɛ Djibouti, tëëkɛ. Ci kumɛ a kumɛ Jinubä tämɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r yɛn ɛmɔ ta̱a̱ pa̱ny yɛn jɔrɔl i̱ gan bal a tɔ̱ ko̱n ɛmɛ kɛn yɛn ɛ mat kɛ gaat bal diaal. Ɛn ɣöö cia mal cia jɛ go̱r through Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r Diaŋ mi ca kuany ala governor. Kɛn yɛn ɛ mat. Lat yɛn ɣöö kɛ kɔn ji̱ IO ti ka̱p kɛ laŋ kɛn ɛmɛ, laŋ kɛn ɛmɛ ɛ kumɛ IO, kumɛ IO wëë kɛ ŋa, wëë nikä. Kä IO cɛ remain a political party, not military wing right now. Not military wing. Yɛn tɔ̱ ka̱n integrate tɔ̱ni kɛ ɣöö lo̱k Riɛk Macar yɛ bɛ yɛ integrate bia yio̱w lɛ ben cam jiök yɛ ta̱yɛ dɔɔr kɛnɛ ni amal. Cia duth dɔɔr puɔt cuäär. Bi raan duŋda ben kä ruaadɛ ɛ ɣän dec haa rɔɔdɛ matɛ kä beth duŋ South Sudan People Defense Force. Simple. Gua̱a̱ni wä bia jɛ liŋ a gua̱a̱ mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ guɔ̱rɛ bɛ jɛ ki̱i̱p kä bɛ salary kɛ bɛ kɛ käp. Mat ni rɔɔdu kä South Sudan People Defense Force base rɛy lɔɔkä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mat ni rɔɔdu thi̱n. Bi kulɛ tekɛ ciöt, bi kulɛ tekɛ guɔ̱r, bi kulɛ tekɛ salary. Mi ŋot di jam mi kɛ ciöt Riɛk Macar mi kui̱ci gua̱a̱dɛ. Ca yiɛn ni kɛ pay diɔ̱k a ɣöö ca tëëkɛ kiɛ cä te tëëkɛ. Kui̱ yɛnɛ jɛ nɛ kumɛ. Cɛ liɛl ji̱ Po̱o̱ ŋɔth pan kä jɛ. Ji̱ Po̱o̱ mëë kɛn ɣɔn kɛnɛ kɛ ɣɔn Gaa Jiök cɛ tëëdi. Lo̱k kɛn wä wä kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r Diaŋ dua̱c mac. Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r Diaŋ ɛn kula raan kumɛ. Ko̱o̱r kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö i̱ kumɛ ni diaal ɛn a kä loc kä Riɛk Macar. A kä loc kä Riɛk Macar. Ca kä ku jiök inɛ mɛ tëëkɛ jurisdiction. Mi loc kumɛ ni diaal kä Riɛk Macar na Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r Diaŋ kuany a Salva Kiir Mayardit. Cuarɛ lɛ yɛn a bia step kuany wä yɛn kä another state. Governor wä yɛn a juɔc raar. Lo̱k yɛn ɣöö joc yɛn governor ɛmɛ mɛ kula raan Salva cia jɛ joc raar. Kuanɛ jɛ joc raar bia kulɛ wä kä Makal. Ro̱l nɛɛni kɔ̱kiɛn. Bakɔ kɔn wä kä Makal. A kua cuɔ raar lɛ kumɛ nɛmɛ bɛ luɔc tɛr, bɛ luɔc Riek Machar. Mi yiëë nyɛɛnɔ bakɔ kɔn cay wä mac ni ɣä mi la kal. Cɛ lac kɛ nyan diŋ nyin yär nyɛ wuɔr ban jal pay dhuɔr mɛ wä kɛ ben kɛ lakni. Cua kɛ jiök rɛy rɛy diɛ wä cä kɛ jiök lakni ɛ kɛ yɛn thiëëŋ ɣän kiɛ kɛ yɛn lakni kiɛ kɛ yɛn Gawäär. Mɛn göörä ba la̱r yɛ ɣä. Wuni luɔcɛ cäŋ. Luɔcɛ cäŋ kä päw. Nɛmɛ ci tha̱a̱ŋkuɔn bɛ cop kui̱ yiër thi̱n run. Mëë ca la̱r gaa jiökä. Cä nyɔk kɛ lɛr kɛ. La liŋ lɔ ɛ wur jäŋä mëë liɛl tiö wur ɛ woc. Ci na gaak a wa ilat ɛn ɛmɛ jiɛk kä laŋ ɛn ɣöö ana tëk. Ana tɛtɛɛkä. A kɔn ci yieth kɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p, ɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ciɛ kumɛ jäŋä. Kɛ ɣöö jɛn ɛ te wi̱i̱ nath ni kɛ 1984 ɛ nak kɛ Ga̱a̱c Tut. Ɛ Ga̱a̱c Tut nɛ ɛ ja̱ŋ. Nyanya tu banɛ yieth wä ja̱a̱ŋ. Ɛ Nyanya tu bä kän ɛ ko̱r lɛ bä wi̱n jɛ bä man rɔr rɛc. Riek Machar bä kän ɛ ko̱r lɛ nyɔk ɛ wi̱n bä kɛ nany dɛ wal jɛ man rɔr wä Katum. Ci wä ri̱i̱ŋ jɛ raar yet ɣä kun mi ya wäl pi̱w ɛ ciek mi ya leny ɛ wuɔr kuël nyɔak. Bɛ Gäräŋ bɛ läŋ kä Nairobi. Ɣöö wurɛ ya wä dueerɛ bɛ i̱ di̱i̱t ɣöö yɛ ŋa̱c i̱ jup. Te diaal ɛ tɔ̱ lo̱k kɔn kɛ ɣöö ci Riek Machar wi̱cdan yar. Min latdɛ kɛnɛ Gäräŋ, min latdɛ kɛnɛ Salva cä ja̱ latdɛ kɔn. Ba kɔn kulɛ bä la̱t wi̱c juɔ̱ɔ̱c. Kɛ ɣöö jɛn ɛ criminal ɛ nhiam rɛy criminal ɛ diaal. Mëë kɛnɛ ɣɔn kɛnɛ kɛ ji̱ puɔ̱w mi cɔal i̱ helicopter lipɛ ni kɛ thok yiër nɛnɛ lipɛ ni kɛnɛ. Mi kɛn bäkɛ kɛ guɔ. Gunship mëë wee wä cɛ kɛ nyɛr kuat ba kuɛɛr rɛydiɛn. Tha̱a̱ŋ nath yur raan ma yiëël la raan a buɔ̱ny wä pɛl kä puɔ̱w. Buɔ̱ny raan wä pɛl kä puɔ̱w kɛ lek wä bat a yɛ cɔk kärä thɔya. Teti a tämɛ ci na biɛt a lek. A jɛn go̱o̱r yɛn ɛmɛ yɛn ciɛ naari ni Gaabal. Ɛn ɣöö ba dhɔr ɛmɔ mɛ la cual kɛ laŋ ken ɛmɔ. I̱ bi gaat te tiɛɛni tɔ̱tɔ̱ bikɛ lɛ wä wur kɛ tɔ̱t. Kɛ ɣöö mi wä yɛn wä yɛn thieth ɛ puc ji̱n General Maciwen Kulaŋ yɛn ɛ duɔl yi̱k can mi wä yɛn wä reny ɛ puc ɛ wä yɛn wä reny ɛ gui yɛn ɛ ti yɛn kɛ puɔth ɛ kuɛ kiɛ bia näk ni ɛn gaat gan bal te wac ɣam mɛ dee kɔn cia tin cia wi̱cdiɛ rit. Yes. Cia rɔ dhɔl cia jabä nhɔk. Mɛ bit kɛ nɛy diaal ɛ likɛ ɛ ci Nuääri diaal wä ko̱o̱r ɛ jɛn ɣöö ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Ma thiec jɛ liɛŋ ɛ yɛ gɔaa. A raan man ni rɔɔdɛ kä base duŋ South Sudan. There is no more of Riek Machar. Riek Machar time is up. Luny raar kiɛ cɛ luny raar thilɛ kuäär mi wëë thi̱n. Bɛ ben ala disable mi wëë wä tɔ̱tɔ̱ kɛ puc. Bɛ ben ala disable mi ba juɔ̱ny ni jakä London ba wä li̱w wä London a thɔŋɔ. There is no more. SPLM-IO cɛ remain a political party. South Sudan People Defense Force cɛ remain ala military wing. Mi ba kɛn opposition ni diaal ba kɛ integrate rɛydɛ as the South Sudan People Defense Force, not IO. A raan mi rɔɔdɛ ɛ kɛn ani a too late. Ɛ nhök däkɛ yɛ yɛn ciɛ naarä mɛn cä liŋ ɛ ɣöö i̱ ti̱ti̱ kɛ dhɔɔl ciɛ naarä kɛn jɛ lɔl da̱rä wä ti te ca dho̱o̱l ɛ tɔt ɛmɛ yɛn ɛ kɛn kä laŋ kɛn ɛ thekɛ tɛɛr duŋ information ɛmɔ. Ɛ mi duŋ yuuth ɛ cia yɛn ɔ ca wee kɛ ciɛ naarä kɛ Gabal. Cä wee ɛ thok dämat ɛ thi̱n ɛ gaat gan bal ɛ kä la̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛy tin bä kuël nyɔak thi̱n, kuël nyɔak ɛn ku Nyɔwuɔr, kuël nyɔak ɛn ku la maar. Ɛ jɛn ɣän gat ɛ lath kä Nyɔwuɔr kuël nyɔak. Nya jok rial nya guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ɣän gat ɛ lath kä jɛ. Kɛ kɛn kɔn cuɛɛk Nyɔwuɔr kuël nyɔak ti lath tëë dapɛ. Ɛ jɛn kɛɛ kä cieŋ mi la cɔal kɛ Nyɔwuɔr ɣɔl. Nyɔwuɔr kuël nyɔak manda ɛ kɛɛ. Kä cieŋ mi la cɔal kɛ Nyɔwuɔr ɣɔl. Nya ɣɔl cony. Cuɛ Nyɔwuɔr cuɛ jɛ dak. Rol gɔl kɛ tuut. Rol nɛn la cɔal kɛ rol gan bal. Ciɛ naar te nhɔakɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ ca̱rä kɛɛliw. Cuɛ Gatwec kuël nyɔak cuɛ jɛ dak. Cuɛ Nyɔwuɔr guɔ̱ɔ̱r. Cu Nyalual kuël nyɔak cuɛ wä kɔɔr. Cuɛ wä kɔɔr Gatwec. Cu Wi̱i̱-julɛ kuël nyɔak cuɛ wä kɔɔr. Cu gat ɛ lathdiɛn kä Nyɔwuɔr ɣɔl cony. Cua Nyalual kuël nyɔak. Nyier da̱ŋ diɔ̱k kɛ wur lɛw ti cɛ dap kɛn kuël nyɔak. Rol gan bal. Cikɛ gulɛ wee mëëdan rol gan bal. Cikɛ ben kä, cikɛ ben rɛy ciɛ thɔɔr kä jiöör. Mac ma thiecdan walɛ ɛ ɣän ni nɛ gat ciɛ naari. Dhɔr gɔal kɛ tuut ɛmɔ. Dhɔr laŋ ken ɛmɔ mɛ nhɔakä kɛ lɔcdä kɛɛliw kɛ ɣöö ti ciɛ naari ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m rɛy gön rɛy lɔɔkä tekɛ thi̱n. No. Ɛ ɣän ni ɛ thok dämat ɛ thi̱n ɛ gaat ciɛ naari lueekä. Ɛn ɣöö kua Riek Gai Kok Diaŋ kua jak a law. Ɛ governor kä Jɔŋlei State. Riek Machar thilɛ kumɛ kä Junub. Tɛn ɛ jɛn kɛ party. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱r kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱dɔ̱n kua jɛ lɛ guic ben kɔn Nuääri yɔc ca kɔn jiök i̱ yɛn ni kɛ yɛn ji̱ violence na. La kɔn ɛ gak. Mi jiök ɛ kɔn ɛ Tɛɛt, ɛ Cayni, ɛ Bär, ɛ Jäpɛ, ɛ Ja̱a̱ŋ, ɛ ji̱ Kuɛ Jupɛ, ɛ Tɛpothani, ɛ Kumani. Mi jiök ɛ kɔn i̱ yɛn Nuääri kɛ yɛn ji̱ violence la kɔn ɛ gak. Guic ji̱ stupid thing ɛ ci tuɔɔk ɛ kä Uganda. Nuääri diaal mɛ jiɛn kɛ mɛ wäkɛ kä Uganda refugees camp ɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk kä Junub. Jalapni diaal te ci jiɛn kä Sudan tɔ mɛ cikɛ rɔ bar kä Uganda ɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk kä Sudan. Mi luni ɣöö yɛn diaal kɛ yɛ refugees kä land Uganda. Cia rɔ bar kɛ rik dhɔaarun. Ca yɛ wä luäk ɛ UN kɛ dhɔr nɛn la cɔal kɛ Ugandin. Gaŋkɛ yɛ Uganda government. Cɛ UN ci ɣöö lä luäkɛ cikɛ rɔ bar kɛ rik dhɔriɛn. A tämɛ cia duɔ̱ɔ̱r tok koc tɔ bä raar ɣöö nɛy ti la cɔal kɛ Nuääri. Kä television duŋ Uganda. Nɛy ti la cɔal kɛ Nuääri cikɛ jalapni Sudan ci kɛn kɛ attack ko̱r ɛn pɛny ni liɛl. Wä yɛn kä Uganda kä wä bia jalapni wä attack. Kiɛ bia Ja̱a̱ŋ ti cia rɔ barkɛ kɛ kɛɛl bia kä wä attack. Kiɛ bia ji̱ kä Jubɛ tin cia rɔ barkɛ kɛ kɛɛl cia wä kä Uganda bia kä wä attack. Ɛ jɛn ɛ naŋ yɛ. Ciɛ jɛn ɛ naŋ yɛ. Naŋ yɛ riɛk ji̱ nuɔɔk. Mɛ gat ɛ tɔ̱tɔ̱ kä UNMISS tɔ̱ kä Jubɛ. Barkɛ rɔ kä UNMISS kɛ riɛk ji̱ nuɔɔk. Kä tämɛ thuk kɛ rɔ rɛcɔ. Aŋu go̱o̱r kɔn ɛmɛ kɔn Nuääri. A wä kɛ kɔn rɔ bɛ yi̱th cä gɔaa. Tɔ kɔn rɔ ji̱ nuɔɔk cä gɔaa. Bar kɔrä kɛ riɛk banɛ riɛk wä tuɔk. Bar kɔrä kɛ riɛk banɛ riɛk wä tuɔk. Bar kɔrä kɛ riɛk banɛ riɛk wä tuɔk. What's wrong with us? Yes. Something wrong. Wun dee bo̱ŋ lar yiäk kä lar gɔɔy cɛ kɔn lam to the max. Ɛ mi te kä ji̱i̱ndan ɛ jɛn ci kɔn li̱ŋɛ. Ɛ jɛn ci kɔn li̱ŋ ci kɔn mi jiäk ɛ car. A ɣöö ci kɔn mi jiäk car bi lar ɣöö ci cɛy-tan mi la cual kɛ Riɛk Macar cɛ ben rɛydan kɛ 91 cɛ na gɔ̱ŋ ɔ ci na tɛnɛ. Ɛn ɣöö jiök kɛ jɛ ti kɛ Kuoth kä ti kɛ PhD kä ti ŋu lo̱k ɛ ɣöö gaak kɛ kɛ television bit ɛ liɛk nhɔkɛ kɛ. Kɛ ɣöö gua̱n kacä kɛ ɣöö gua̱n cäni. Kɛ ɣöö raan dee ji̱ jiök ti kɛ Kuoth kä thilɛ mi nɛn kɛ kä Kuoth jiök. Dee ji̱ jiök ɛ ji̱n gɔ̱r mi gɔaa kä thilɛ bok mi ci kɔn gɔ̱r. A bok ɛmɛ cɛ ku gɔ̱r a kua päl kɛ PhD bɛ jäl kɛ pɛk PhD jäl kɛ jɛ ma kua päl. A ɣöö tëëkɛ Kuoth. A ɣöö tëëkɛ Kuoth a Riɛk Macar Kuoth jɛ cɛ dee cu päl kɛ 91. Dee lɛ juɔc kä Khartoum. Dee lɛ juɔc kä Khartoum ɛ wut mi la cual kɛ the late John Garang de Mabior. Ɛ bɛ rɛw ɛ bar. Kä bɛ wä luny jɔk 2 years later. Ɛ ɣän ɛ cɛ dueer John Garang de Mabior. Ram ɔ tëëkɛ Kuoth. Kuoth ɔ yɛn ɛ lɛ Riɛk Macar na ben a näk ɛ jɛ mɔ. A ram mi ŋäth dhiɛ ben a näk ni nɛɛk ɛmɔ. Cɛ gua̱n tɛɛrɛ cɛ jɛ näk. Ɛn nɔmɔ mi rɛ jɛ car bɛ yɛn Nuääri. Lakin mi lo̱k kɔn ɔ car kɔn ɔ ciɛ ɣän lɛ ɣän a lar a ɣän dɔ̱r a nhiam. Kɛ ɣöö lɛ ɣän a lar bä Riɛk Macar tëëkɛ Kuoth. Ay, ay, ay. I̱ tëëdɛ nɛ mi kuay ɛ liak mɛ ta̱a̱ kɔɔrɛ mɛ ka̱n ɛ nɛ ŋa̱c ɣöö i̱ ɛ too dangerous to society duŋ Nuäärä as well as Junubin. Mëë ka̱n ɛ dee ŋa̱c. Ɛ jiɛn ɛ kua̱n Nuääri diaal kua̱c ɛ lɛ jiök Riɛk Macar bä la Nuääri ba ŋa̱c ɛ ba ŋa̱c ɛ ba ŋa̱c tamam. Kɛ ɣöö cakɔ gaak to max. Cakɔ gaak ɛ gɔaa. Kä gaak dee kɛ jɛ ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ gul kɛɛr. Kɛ mɛ la̱t kɛ kä jɛ ɛ Nuääri. Gak dee kɛ jɛ a wuɔcdɛ kɛ Gatdet Yakä. A wuɔcdɛ kɛ Taŋginyɛ. A wuɔcdɛ kɛ wut mi la cual kɛ Gatwec Gatkuɔth Wec Nyaaŋ. A wuɔcdɛ kɛ cual kɛ Yiɛɛr. A bɛnydɛ kɛ Gatwec Duel Dɔɔr. Mi kula chief of staff dɛ. Min kula security dɛ. Ɛ yak ɛ lɛl ɛ ben yak cuɔl ɛ kɔaŋ cuɔl a lɛy kɛnɛ waŋ can can. Kɛ jɛn jɛ kä mɔ wiakɛ. Ram mɔ ɛŋu go̱o̱r ɛmɔ thiecnɛ rɔ. Ɛŋu go̱o̱r Riɛk Macar a kä la̱a̱c bä. Go̱o̱r ɛn rɔ kä rɔaadɛ. Banɛ jɛ lätdi kä banɛ jɛ ka̱m nyin na dhiaal ko̱ jɛn ɛ dar ɛn lɔc car. Länyɛ ni Gatluak Paŋuɛl kɛ daar ko̱ Gatluak Paŋuɛl rɔ laak. A wa laak go̱o̱r ɛn duŋdɛ. Cɛ duŋ ram rɔ̱diɛn cɛ jɛ go̱r. Ɛ mëë ca pen Nyawal Macar ca na jiök i̱ gaan Macar nɛmɛ bɛ lac nööŋ. Kɛ yɛn jiök ɔ tɔ a rɛ nyɔc ko̱ nyɔc ɛ bëë ɔ ɛ 60 kiɛ nyɔc 1954 ɛ ca lar. I think ɛ jɛn. Ci kɛn Gatluak nɛn Gatluak ɛ wurɛ mi di̱t ɛ ɣöö di̱t in di̱t ɛmɛ wurɛ nyɔc bi ben walɛ wurɛ Nyawal Macar. Käny kal Gatluak nhɔk Nyawal Macar. Wurɛ Nyawal Macar ɛmɛ bi dee ɣöö ka̱m ji̱. Mɛ ci Gatluak wä nɛn ɛ Nyawal Macar ca ja bec ɛ ɣöö dara cam ni jɛ. Bec in jɔw dara ciekdɛ. Cɛ wee gat i̱ bɛ la̱t ca wee kä lät wee wala cu Gatluak pɛn thi̱n. Derɛ run cop ɛn dir. Derɛ run cop. Cuɛ thuk cuɛ wil a luak cuɛ kek ɛn leny ni nak kɛ bɛr. Cuɛ tet kɛ ku lak cuɛ ku puaak. Cua ku moc ni kɛ kuän a bɛ mi̱th a bɛ mi̱th. Cɛ wee ɛn tämɛ gat i̱ bä jal to̱o̱. Ɣöö jal i̱ ya wä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn in ba. Ɛn in dee räth in lɔ̱ŋ ni ɣän. Ɛ ya ɣän wi̱c wurɛ luäk kɔ. Ɛ nyɛɛn ɔ. Ɛn tämɛ jal ci ben ɛn in ŋuɔ̱n ɛ nyɛ wä rɛl ɣɔkä. Ɛ ba wä tɛth piny. Wä ɛ nyɔk i̱ jɛ. Ji̱n ciɛ ji̱ lɛt inu. Deri nyi maar naŋ. Ɣöö wun gat mɛ ca ruac mɛ ci ruac mɛ gua̱a̱r in. Ɛn mɛ agreement ni ɛn ɛ mat. Ɛmɛ yɛn ɛ mat ɛ wuni yɛn rɔ lot jɛ. Kɔc ru la yɛn ni kuur mɛ yɛn ɛ mat. Ɛ wuni rɔ ya cu gat mɛ ca rɔ cu juɔth muni wa nak jɛ. Cɛ wä okay. Ɛ wuni gat mɛ ca nɛ mɛ bia thony ni kɛ ciɛlkun. Ya bɛ thony, ya bɛ thony kɛ tetun bia thony nɛnɛ. Cɛ mɔŋ. Cu Gatluak wä wel tɔk kak kä wi̱n gat Macar caŋä ni wi̱i̱ kek, caŋä ni wi̱i̱ kek. La ciɛ tek la kärɛ lo̱ŋ ni jiök mi ci ben la kɛn dɔ̱ŋ a Gatluak. Dee rɔ loc ala jiök, dee rɔ loc ala nyaaw, dee rɔ loc ala thɔl, dee rɔ loc ala ŋu guic kɛn i̱ jɛ. Kɛ gua̱a̱th mɛ tɔt mɛ cär gat thaal diɔ̱k lɛl Nyawal lɛl ala thaal thok mac ɛn gua̱a̱ mɔ. Gatluak ca wul kui̱ci cɛ gul ben jakä yial duëël tëë thi̱n. I̱ lac a lac. Tëë thi̱n. Nyawal bɛ wä duëël bɛ dhaar wä nööŋ kiɛ bɛ tuɔɔk lɛ wä nööŋ. Bɛ kɛ la̱th thok mac inɔ bɛ rɔ nyɔk a wä duëël lip Gatluak ni miɛr ɣɔaa. Mɛn cɛ ku cuɔl ɛ cuc. Kɛ ɣöö bɛ tëë mi naŋ Nyawal ɛ rɛc ɛlɛ. Mɛn cɛ ku cuɔl ɛ cuc ɛ dee ci Nyawal cɛ wal cɛ ɣɔk la ŋäc cɛ ɣɔk la ŋäc. Ɣän yɛ lɛ kɛ tuɔɔk ɛ naan ala tuak tuɔɔk ɛ naan ala la puɔk kɛ cak thi̱n cɛ lɛ ruëëc duëël. Mɛn Nyawal kuäär ɔ lɔ guŋ yɛl ɛ duëël in cuɛ käp ɛ ruuk. Yiɛr cuɛ waŋ rɛy kakä. Ayɛ ciɛ bä ri ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ Gatluak Paŋuɛl cu Gatluak duɔ̱ŋ da̱a̱ tuar. Ɛ Nyawal Macar ɛ yɛ wä di̱i̱t ro̱o̱ yɛ wä dhoroc. Riek Macar lä Nyagalua Paŋuɛl kɛ daar. Ɛ wut mi humiliation mi kɛn yɛn nɛn ignorant. Mi te population guy. Wut mi ci kɛɛr. Ɛ jɛn i̱ banɛ jɛ lät ikä. Banɛ jɛ liak kä tëëkɛ Kuoth. Kuoth mi cuɛ jal kɛ puɔt nac kɛnɛ puɔt dɛy. Kuoth mi cuɛ jal kɛ jäl ni kä Jubɛ wen kä Gadiaŋ. Gua̱th tɔ̱tɔ̱ cikɛ gua̱th ram te Kuoth rɔɔd a luäk thi̱n. Kä gua̱th tɔ̱tɔ̱ mi ram te kɛ ma̱a̱ny mi cɛ pel thi̱n. Mi ci pel kɛ duŋ 1991. Kä ci lɛ bin pel kɛ 2013. Kä ci lɛ bin pel kɛ 2016. Kä ci lɛ bin pel right now. Lɛ ji̱n a give up. Ni a ŋuan diɛn kɛ lɛ dhiec yɛn ci ja̱ cop i̱. Mi ji̱n wut mi decent guy mi tekɛ brain mi ŋäc thuɔ̱k. Ci diɔ̱ɔ̱kdiɛn ciɛ dee cop. Riek Macar mi ci duŋ 91 mi cɛ pel. Kä ci duŋ 2013 cɛ pel gat na jiɔ a gat ɛn. Ɛn guɛɛ yɛ cɛ gɔaa kä. Ɛn kuɔk thi̱n dee wä cɛ kuɔk thi̱n ciɛ jam ci lac ku nööŋ na. A wä kuɔk yɛ thi̱n kä thilɛ mi luäŋɛ kä yu kä näk a gaat Nuɔ̱ɔ̱ri for nothing. Thilɛ mi ku gaat Nuɔ̱ɔ̱ri benefit kä jɛ gɛr lia̱a̱. Li̱w kɛ buɔth kɔn Riek Macar, li̱w kɛ mac kɔn Riek Macar, li̱w liɛl yɛ muɔɔr kɛ juec kɔn Riek Macar kɛ kɛn dee jäki. You did not get anything beside death. Kɛ kɛn gua̱th lɛ raan mi ŋäc thuɔ̱k la rɔ amir a thi̱n. Bɛ wä rat dee lɛ wä thi̱n. Ɛ Riek Macar ɛn ɣöö ko ɛ business kä jɛ. Ɛ business lia̱a̱dan ɛ business. A duŋ kän Kuoth cuŋädan känɛ wä tuuŋ. I̱ bi lia̱a̱ canɛ jɛ nööŋ bɛ jɛ nööŋ ni luaak. Mar yut i̱ tëëdi ŋɔaŋni Kuoth kɛ ɣöö kok kɛ jɛ thi̱n ɛmɛ jiääk. Thuk ɛ gaat nath inɔ, thuk ɛ gaat nath kä thilɛ mi kukɛ benefit bi Kuoth benefit ni lia̱a̱. Ca wee ram ɛ ci Kuoth ɛ lar a kuwä. Tämɛ cɛ Riek Macar tɔŋ tamam. Cɛ tɔŋ ni kɛ pay diɔ̱k of 2025. Ɛ la lar kɛ banɛ Gäräŋ liɛŋ ni kɛ Gäräŋ jiɛth. Bi raar Riɛk liɛŋ ni kɛ Riɛk jiɛth mi ca pua̱t thol luaatdɛ yɛ lac kɛ nyan dee nyin yäär nyi wäär ban jal pay juɔl. Ti kɛ kɛn go̱o̱p bi lar kɛ thok nath. Kɛ thok rɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛn ɣän ni kɔn. Ci na dee wi̱i̱ a ci banɛ jak thiap ɣöö kɔn kɛ kɔn ci bac lɛn kɔn Nuäärä. Ku ci kɔn wä yiëŋ ɣä Uganda jɛn ciötdan wël in television. He ethnic Nuer that came here because of the problem in Junub Sudan. Now they are attacking the refugees from Sudan. For what purpose? Ba kɔn cu nyir ɛ kumɛ Uganda. Ba kɔn cu target ɛ kumɛ Uganda. Kä ba kɔn cu target ɛ kumɛ Kenya ci mɛ yɛ target cäŋɛ dan. Mɛ yieth yɛn kɛ bär mɛ thaar. A ɣöö ci ciötdan cɛ ro̱ŋ. A ɣöö kɛ ji̱ bac lɛ nä kɛ kɛn dee tuɔ̱k kɛ duŋ 1991. Kɛ kɛn lɛl duŋ 2013 lɛ ben tuɔ̱k. Kɛ kɛn lɛl ŋun ben lɛ. A ŋuk a ŋuk inɔ ca kɛ la̱th jɔɔdan kɛn diaal ɛ ŋi̱ny. We are not going nowhere with it. A ɣän lɛ think twice. Bä riet ɛmɛ nyɔk ɛmɛ guɔɔk ɛ jɛ kɛ yɛ yɛn jɛrɔl gaan bal ɛ tɔ̱. A raar rɔɔdɛ report kä base duŋ South Sudan People Defense Force. Bi salary ku wä jɛ kä bi guɔru bɛ tekɛ ji̱. And is it ba ji̱ bi näk kɛ ciöt Riɛk Macar mi kɛn ji̱ luäk. Since you become a soldier. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p ɛ la̱t kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän mi jiɔk ɛmɛ mi thop ɛ riet ɛmɛ kä ɣöö dhol mi la cɔal kɛ TR crazy. TR crazy. Bɛ ji̱ ka̱m math ɛ jɛ ma gatdä. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö mɛ te kamdun ɛ yɛn ɛ dhol mi la cɔal kɛ Koko the best. Cɛ liɛl pɛny. Kä mɛ cɛ liɛl pɛnyɛ cänɛ kulɛ ŋäc kɛn di̱i̱tkun ɛ tɔ̱ la liŋ li̱nh ka liŋ kiɛ ci liŋ li̱nh kɛ liŋ. I don't know. Mi gɛt mi ku pɛy ji̱ kɛ kɛ ɛ jiäk ɣöö kua ji̱ moc kɛ yio̱w kɛ kɛ cä luɔt ɛ ŋäc. Kä thar kä mëë tuɔɔk ɛ riɛkdun yɛn ɛ Koko kuacä luɔt. But ɛ ɣöö duŋdun yɛn ɛ Koko the best. Ji̱ TR crazy cɛ liɛl cɛ jɛ pɛny. But mɛn go̱o̱rä la̱rä ji̱ jɛ nɛ gatdä. Wut mi la cɔal kɛ Marɔm mi gua̱n dhöl mi la cɔal kɛ TR crazy kɛnɛ ciekdɛ late Marɔm. Dee ji̱ thiec ma gatdä. Leave them alone thokdu. Ma pekni kä Koko kɛnɛ ciekdɛ. Pekni kä Koko kɛnɛ ciekdɛ. Ma late Marɔm Puɔc kɛnɛ ciekdɛ. Ma leave them away from your mouth. TR crazy. Kamɛ ji̱ math pecä mɛ kɛ ɣöö cän bä kä ɣöö i̱ ba bi luäŋni ji̱ päl tuar. Kɛ ket Koko no wiaa thi̱n wanɛ jɛ. But can you leave alone late Marɔm Puɔc Nyaji̱n kɛnɛ ciekdɛ? Thokdu. Ket ni a bi liɛlu kɛny. Ket ɛn Koko a bi liɛlu kɛny. I don't give a shit. All I care about is kɔn kɔn ila cɔal kɛ Cieny Ajani. Thok duël mi la cual kɛ thok duël Ciëmbol. Ciöt wut kä mi la cual kɛ Maruam Puɔc ɛmɔ, Maruam Puɔc Nyaji̱n kɛnɛ ciek dämɛ cieŋ kɛ thokdu mɔ. Ci yiey kɔ jɛ nhɔk. Ca ji̱ luäk ɛ nɛy ti ŋuan kɛ jɛ, but bä thok däma thi̱n. Kɛ wut ɛ cual kɛ Maruam Puɔc ɛmɔ duŋ ŋi̱i̱c puɔ̱nydɛ. Ɛ ŋäc ji̱ jɛ. Maruam Puɔc Nyaji̱n. Kä Ciëny ɛ ja̱a̱ni. Kä Ciëmbol Geeŋ kɔkɔ. Cɛ lac kä nyandɛ nyin yäär ni wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Turual. Wut ɛ ci kuän pen. Wut ɛ la te määth mi jiök dee nyieth jiök la ciɛ te duɔl mi duɔl kɛ dhɔriɛn. La na wi̱i̱ a muɔ̱ŋ dhɔriɛn. La na wi̱i̱ a muɔ̱ŋ dhɔriɛn. Maruam Puɔc. Maruam Puɔc. Maruam Puɔc. Ɛ jɛn tekɛ pastor mi te nɛy kɛɛl dee wec kä Minnesota wanɛ mɛ gat wɛydɛ. Mi cɔal i̱ Nhial Nyabiɛl Puɔc Nyaji̱n. Ga̱rkɛ kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö Nhial cɛ ben cieŋ dhɔr ciɛ nɛɛrädɛ. Dhɔra. Kɔn Ciëmbol cɛ ben cieŋ thi̱n. Ga̱rkɛ jɛ thi̱n, pithɛ thi̱n. Ga̱rkɛ kɛ kɛɛl kɛnɛ gat nɛɛrɛ ni Maruam Puɔc. Kɛ dämaari gat duaar Pajɔɔk Gua̱ndɔɔŋ. Kɛ gat gua̱a̱ri gat luaac Cuɔl Wur. Kɛ gat gua̱a̱ri Cuɔl Puɔc Dɛɛŋ. Kɛ gat gua̱a̱ri gat Kunɛn Göök. Kunɛn Göök. Gat gua̱a̱ri ni late Kaŋ Cambaaŋ. Gat gua̱a̱ri Tuc Caluɔk, late Tuc Caluɔk. Gat gua̱a̱ri gat rɛɛt cuɛ ni dee rɛk. Kukɛ niɛm dhɛm kɛn gat Ciëmbol rɔ. Kɛ nyaŋ lɛl ni ti ci riɛw. Tekɛ kɛ 65 years walɛ kä runkiɛn. Kä dapdiɛn kɛ dap kɛ kɛ 1960 kɛn diaal. Tekɛ kɛ 65 ɛn walɛ. Kä ickiɛn kɛ la dit wi̱c ɔ ta̱a̱ pa̱ny kɛ nyaŋ lɛl ni. Cikɛ riɛw. Kɛ tekɛ kɛ 49 Gäräŋ walɛ. My message dee ɣän leave Maruam Puɔc alone kä your song kiɛ your album. Keep the name Koko the Best kɛnɛ ciekdɛ kä your album. And someone else, I don't know. But this guy a cual kɛ late Maruam Puɔc kɛnɛ ciekdɛ. Ma gat dämaar mi ciɛ bi rial kɛ gɔaa bi wut dädiɛn tuar go̱rɛ bɛ ji̱ kɛt a bi liɛl kɛ liɛŋ a gɔaa. Bɛ ji̱ kɛt a bi liɛl kɛ ti ɣar crazy. Pɛl ɣöö ɛ ji̱n ti ɣar crazy. Ma biɛ pɛl in ciötdä ma ya ba jɛ cɔl ti ar mɛ gɔaa. Ɛ lac kä nyan diŋ nyin yär nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ti ka kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thok nath. Lueekɛ ni ji̱. Kɛ ciöt Maruam Puɔc. Late Maruam Puɔc. Gat ciɛ nyɛ ja̱a̱n diaal te kä Western world kɛɛliw ci yiëëkiɛn tɛth kɛ ji̱. Rɔ gac lɛ dhɔp kɔn gat Ciëmbol tuŋ mar lɛ jiɛn kɔkɔ. Mɛ tɛk gat ɛn ɛmɔ mɛ kui̱ yɛl ɛ tekɛ riɛk ɔ. Kä ci jiɔŋ ɛ naan ɛ riɛk dun yɛn ɛ dho̱l ɛmɔ can bi wä thi̱n kɛ wa kuɛc ɔ wa tok yɛn ɛ thi̱n ɔ. Ɛ jealousy between you and him. Ɛ nyam mi ca lɛl ce̱tkɛ mëë ca ŋä cɛ kä mëë dan. I̱ wa i̱ ci bɛ rɔn bol i̱ cikɛ nyarɛ kɛnɛ Puɔt Makuɛ. Kä Puɔt Makuɛ kuɛnɛ ni nya, kuɛnɛ ni nya gua̱a̱r, kuɛnɛ ni nyimaar. Nyam ɛ dee rɛ wä rɛ gɔaa nyaŋu. Ɛ? Kä dho̱l mɛ tɔt bɔ. Nyamɛn cɛ kuɛn ɛ cul ca ga̱a̱c thiɛp kä kɔny a gua̱a̱r. Dära jɛ lat yɛn ɛmɔ cɛ nɛy rɛɛ kɔn jɛ. Cia jɛ la̱th kä social media ko kacɛ dee kä social media, especially yɛn dhɔl bɛ tiɛw dɔ ti. Ti ci pen kä Europe ti. Kac la yɛn ɛ jɛ la cith ya̱a̱ŋ mi ci wäl mi jiääk kac la yɛn ɛ jɛ. Cia social media cia jɛ däk kɛ kac. Naath TV, naath thɔm ciɛt, naath dhiɛli, naath Bentiu, lɛr Bentiu inɔ. La yɛn ɛ jɛ kac, la yɛn ɛ jɛ kac, la ɛ wi̱c naath jɛ liaŋ kä thi̱n. Cä riɛn kɛ mɛ la cɔal kɛ Upper Nile mɛ jäl kɛ kun la cɔal kɛ Galuk rɛɛdɛ. La yɛn ɛ jɛ kac. Ciek ɣän ruac ɛ lat yɛn ɛmɔ ji̱n Galuk rɛɛdɛ ci gɔ̱a̱r raar kä duŋni mɛ la cɔl i̱ Upper Nile thɔm thi̱n. I̱ te riɛk mɔ ji̱ tuɔɔk kä Maiwut. A mi te riɛk mɔ ji̱ tuɔɔk kä Maiwut kä wi̱c can puɔt kä na tha̱a̱ŋ nath. Aŋu ka̱n ɛ lat kä South Sudan News Agency ni diaal ɔ. Kä ŋu ka̱n ɛ lat kä Maiwut ɔ. A commissioner Lɛr Jɔth. Kä ŋu ka̱n ɛ liŋ ɔ a kuäär. Ciɛ Wau community. Dee wec kä United States of America. Dhol mi la cɔal kɛ Ba̱ny Ciök Tut Kuac Tɔp. Aŋu ka̱n ɛ liŋ ɔ a other. Ciɛ Wau diaal ti kɔ̱kiɛn. I̱ ci riɛk tuɔɔk kä Maiwut. Kɛ ci jɛ social media däk. But ɛ ji̱n kɛ wee cɛ thil mi lat i̱ ji̱n Galuk rɛt gɛɛr kac. Cir ni kɛ kɛn dhɔl bɛ tiɔk di ji̱ ben ni kɛ dee yiër kä yu kä ŋa̱t kä Europe. Ko kac jɛ jäl kɛ gaat ti tiɛni cɛn kulɛ ga̱a̱c kä wee kɛ na ba bi yi̱k ni social media. Kiɛ aŋu ci tuɔɔk kiɛ ɛ gaatdiɛn. Wi̱cdɛ nɛmɛ la ɛ lɛk ni thi̱n. Kɛ ɣöö la kɛn mi buɔy ce̱tkɛ cäth yakɛ la kɛn a kac ɛ bi na la ga̱a̱c kɛ jɛ Yecu Kritho. Banɛ tin rɔɔdan tin kɛ kɛn go̱o̱p bɛ lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn message in go̱r ɣöö dhathɛ kä your attention. Message dɔ̱diɛn ɛn ɣöö ɛ question kä mɛ la kɔn ja̱a̱ŋ ɛ cɔɔlɛ i̱ Ciɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p. Ɛ Ciɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p ɣöö kɛ lëë ti ca̱ŋ ɛ ni dɔr kiɛ ɛ mandiɛn ni Nyaruɔ̱ɔ̱p. Ɛn ku la nyiäk mandan. Wi̱cdɛ nɛmɛ la ja̱ liɛk ni thi̱n wu la kɔn ka cɔɔl kɛ ja̱a̱ŋ i̱ Ciɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p. Ɛ ɣöö kɛ lëët kɛ ja̱a̱ŋ ti ca̱ŋ ɛ ni rupɛ kɛn. Kɛ ɣöö jälɛ la no̱o̱ri ja̱ wi̱c la kɛn naath ɛ moc kɛ ciöt mi jiääk. Kɛ ɣöö ciöt ɛmɛ cual i̱ ja̱a̱ŋ, cual i̱ ji̱ŋ. Canɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ ɣöö nɛy a pɛy nɛy a lɛl cual kɛ a ji̱ŋ. Okay, i̱ yɔk kɛ English ba cɔl i̱ Dɛŋka. A ji̱ŋ. Ɛ ciɛ jɛn ɛmɔ. So question ɛmɔ wëë wä kɔn Nuäär mi tëëkɛ Nuäär mi elder mi ŋäc nɛmɛ. Ɛ ciötdan kɛ kɛ Ciɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p ɛ ɣöö kɛ lëë ti ca̱ŋ ni rupɛ kɛ la na yɔ cam kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Kiɛ ɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p mi la mandiɛn mi ku la nyiäk mandan. Kɔn Nuäär. A jɛn question ɛ göörä bä la yɛn ɛmɔ tëëkɛ kɛn göörä bä la kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ lɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ cɔɔl i̱ Ciɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p. Ɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p kä ɣöö kɛ lëët kɛn ja̱a̱ŋ. Kiɛ ɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p ɛ ku la mandiɛn ɛn ciek kɛ dap mɛn ku la nyiäk mandan kɛ ɣöö gua̱ndan ɛ kɛl. Cu kɔn kulɛ tekɛ man ɛ gööli kiɛ mandan ɛ kɛl. Cu kulɛ ben di̱t ni jääk, cu kulɛ ben di̱t ni nyääk mandan yo cieŋ yo dak. Kä I believe ɛn ciöt ɛ la cɔal kɛ Nyaruɔ̱ɔ̱pɛ ba ɣöö mandiɛn cɔal ɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p. Kä dɔ̱ŋ maybe cɔl kɔl kɛ Ciɛ Nyaruɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö kuɛth kɔn ikɛ. Kɛ ɣöö ciaŋ kɛ nä dɔr cuɛt kɛ ya kɛ lëët cam kɛ human mi cɔal kɛ Nuäär. I have no idea. Ti kɛ kɛn gööl lar kɛ thok na kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ cuarɛ jɛ pär wee yɛn ji̱ gɔal kuɛk bi cok ɛ ɣöö mi la cɔal kɛ Appreciation Party of Gat mi la cɔal kɛ Nyaŋɛt Ga̱a̱cä. Ɛ ca̱ŋ kɛ 26 kä jɛn pacä tɔ kɔn thi̱n ɛ, which is next Saturday, 2025, dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Mɛrɛ Nyaŋɛt Ga̱a̱cä ɛ wife of late John Wi̱i̱ Yual Kɛr. Mi luni ɣöö Appreciation Party mëë ca rialikä ɛ kɛn gaat cieŋ kuek. Now is coming next week, the 26th of July. Dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Bia gat mi la cɔal kɛ Nyɛnhial Peter Pal, mɛ ku la nyɛkdɛ, kɛ gat mi la cɔal kɛ, my apology. Gat mi la cɔal kɛ Nyɛnhial Peter Pal, ɛ ku la man ciɔadɛ. Kɛn gat mi la cɔal kɛ Nyakun Nyaŋ, ɛn ku la man ciɔadɛ. Nɛy ti ti bia kɛ contact kɛ kɛn the head of the event organizer. Also, nɛy da̱ŋ rɛw di kɔ̱kiɛn ɛ nyäŋni kɛ da̱ŋ rɛw. Ciek mi la cɔal kɛ Rebecca Nyantɛw Nyaŋ, man Pukä, man Bol. Bia jɛ contact ɛ nyɛk Nyaŋɛt Ga̱a̱c. Ciek mi la cɔal kɛ man Duaŋ, Nyakumɛ Thaac, ɛ nyɛkdɛ. Bia jɛ contact bɔ. Lun wä nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn the head of organizer of the Appreciation Party of Mary Nyaŋɛt Ga̱a̱c, the wife of late John Wi̱i̱ Yual Kɛr. Mi ba lat kɛ on 26, Appreciation Party on 26 kä pay bärɔw next Saturday, 2025, dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Cuarɛ jɛ pɛl ruëëc bä yɛn cieŋ waw diaal ɛ ɣöö information of duŋ fundraising party dun. Ɛn ca schedule kɛ October 11, 2025. Bi ɣän a report twice a month. Mi lun ɣöö ɛn täämɛ pa̱ny bɛ report ɛn walɛ, bɛ la wä nyɔk kɛ the end of this month. Mi lun ɣöö bia rɔ prepare ahead ti yɛn kɛ 90 day before the fundraising party. Kɛ jɛn the first fundraising party kä wun mi la cɔal kɛ Ba̱ny Ciök Tut Kuany Thop. Since ni mëë kuɔ wä kä leadership on 31 of May 2025. Mi lun ɣöö ci information ɛmɛ ben kä Tut Ga̱a̱c Dɛŋ. Ɛn ku la the secretary of information kɛnɛ deputy dɛ ni Stephen Kuat Muthiaŋ Jäl. Min ku la Gado Kuɔyac.